Coco Chanel pour les intimes. Alors ça va, alors correct, alors tout le monde va bien. Me Coco anform. Parski mo kone Coco, so lekip se Arsenal. E yer Arsenal inn gagne, mo ser Coco. Mama! E sa fer Coco rapel bann souvenir, kouma avan sa ti ete, parski kone Coco, avan li retourn Moris, li ti pe viv a Lyon. Olympique Lyon, parski Lacazette ti pe zwe Lyon, li, zot kone, Alexandre Lacazette. Me ti pe zwe Lyon, me toultan, toultan, ba Coco, t'es belle, ma chérie, t'es belle. Lacazette ti pe pran bann lavans. Me finalman, mo tou di, mo apel Alexandre, me ki Alexandre? Li di mwa Alexandre Lacazette. Mo ti krwar Lacazette se problem an fami. La gete, mo ti gagn bon bite, fami, gete, yer, bann skore. E, vreman, mo santi mwa vibre, fami, vibre. E la, mo pe dir, bon, vi ki mo ale Moris, me mo pa krwar li kapav bliye Coco. Kisannla kapav bliye Coco, vous autres? Parski Coco, li la, li pou, zot kone, sa li pou zigile mem. E la, ki dir, konn beko, sa vinn bon bite, e zot, mo kone, zot kone, Coco enn fam lib, Coco ankor pe resers lamour. Bon, kouma mo repran kontak ek li, vous autres? Ki zot dir? Mo bizin repran kontak avek Alexandre Lacazette. Zot dir pou al bien ek mwa. Ok? Me selman fami, mo pa pou tro tar zot, parski mi kone mo pas sa ti mesaz la vit vit. Demin, demin, vinn an fors, parski demin pou ena le live, le live de Mika Football News, 6h30, er Moris, tanto, hein, tanto, petet 6h30, 18h30, pa rat sa. E mo pe dir Mika, fer mwa pa dan lemision demin, me mo espere Mika donn mwa mo sans. Ok, vous autres, si zot anvi Coco la demin, avoy dan, met dan komanter, nou le Coco, nou le Coco, nou le Coco, la, la bonn de Coco. Ok? Ale, vous autres, kouma Mika dir sak fwa, peace and love to you all, Mika Football News pou zot, boum pou zot. Ki pe dir fami? Korek la? Ey, mama siloy, mama serye. Ey, Donkey Kong invite ankor zordi. Ey, bon, nou Manchester inn gagne. Bann la fer enn defile, fer ta tapaz, inn bat, inn bat, inn bat grenad, ti pa ki zafer, ti grenadinn, ti pa ki zafer. Me selman nou ankor kave. La, si zot pe kone zot, la zot pe vinn kont lekip Rico la. Lekip Rico, zot pe vinn zwe sa kou la la. Lekip Rom. Ey, me bon, zot pe kwa? Fini la zot. La kont Rom ki zot pe vinn zwe la, lekip Rico. Kouma bon sa Rom la koumsa, Maguire, sorti li ayer net. Wan-Bissaka, ey, li pou tata la pou nou la. Bon, vinn lot mwa. Fred, Fred, li mete ankor, Fred pou tou red la. Me la se kwa? Rico, fini mare, li kontan, li pou gagn la di football. Me felisitasion selman, felisitasion. Me sa pa ti isi. Parski sa Rom la, pa pou fasil sa, vous autres. Me serye alor. Ey, pa bliye demin. Ena ti lavion demin ankor. Siport frer la, siport Mika. Pou ena bann siper